Cara gue jadi manusia sekali-sekali kan ngenakin. Ini mah lagi ngeselin mulu, ngeselin. Hah, deh. Hei, bro. Mari lu, mari. Mari, gua ke sono. Sini dulu. Yang penting buat Tuh. Mata lu mana mata lu? Duduk. Ini mata Tuh, gua. Lihat tuh. Apaan? Pohon singkong gua habis dimakan kambing lu. Gua kata juga lu jangan merah kambing. Ya, baik. Lu mau gimana sih? Bagaimana apanya? Gua pokoknya kagak mau tahu urusan. Yang penting lu harus ganti rugi. Ya apanya? Pohon singkong gua, Yang makan siapa? Kambing. Kambing gua kan. Iya. Ngapa lu minta ganti sama gua? Minta aja ganti rugi sama kambing. Lu bagaimana urusannya sih? Kambing mana bisa diajak ngomong? Ya udah, begini aja dah, kalau emang lu rugi. Ah, Kan pun singkong lu dimakanin sama kambing gua. Iya. Nah, sekarang gantian kambing gua lu makanin. Kambing hidup gua lu suruh makan. Iya kan gantian. Adil kan? Lu yang bener, Prul. Gua kagak mau tahu urusan. Pokoknya ini hari, detik ini, lu jangan miara kambing lagi. Gua minta ganti rugi, kambing lu jangan piara lagi. Paham? Yang salah kambing lo. Emang apa kambing lu lagi doyan banget singkong gua? Tadinya mah gua udah pesen. Kalau lu mau makan singkong, jangan singkong Ubay. Gua udah pesen, Pan. Bro, nih lu lihat. Ini pun singkong gua. Kalau gua lihat-lihat ini satu pohon, hasilnya ada sekitar sekilo setengah. Setengah. Iya. Ini gue perkirakan ada 30 atau 40 pohon. Tapi gara-gara kambing lo habis ludes. Lu tau nggak? Ini singkong gue bisa bikin getuk. Gue bisa bikin ancemon. Gue bisa bikin gengsot. Gue bisa bikin opak. Punya duit gua. Tapi gara-gara kambing lu nih miskin lagi gua. Bay. Gua udah pesen sama kambing gua. Gua udah kata, kalau mau makan, gua kata lu nyari kebun, cari kebun yang lain. Jangan kebun Ubay. Ubay orangnya galak. Kambing lu pesen begitu, lu aja gua pesen susah. Apalagi kambing lu. Gua gak mau tahu urusan. Ini hari lu ganti. Gua ganti pakai apaan, Bang? Kambing lu jual. Bagaimana gua mau jual, kan kambing udah sepasang. Makanya gua kata makan dah tuh biar kenyang, biar gemuk. Lantar kan kalau dia beranak, anaknya banyak. Gua jual, duit gua banyak. Gak bisa dari kambing gua bisa beliin kebo. Nah, Lu jangan mikirin congor lu doang. Orang lain lu pikirin. Ya itu gua udah pikirin banget, Bay. Sekarang begini dah. Gua gak mau tahu urusan. Pokoknya ini hari lu ganti. Gua gak ganti, Bay. Gua ganti pakai apaan? Terserah. Udah udah begini, Bay. Kita kan temen kan. Temen kan? Lu pakaiannya udah sama tuh, kuning sama kuning. Maksud lu? Gimana kalau kita minta pendapat jantung? Boleh? Boleh, boleh. Lu kayaknya dia doang nih. Daripada kita ribet, mendingan kita nanya sama dia, pendapat dia. Boleh. Ayo kita berangkat. Ayo. Masa kambing gua disuruh jual? Lu mau bikin susah gua sih, Bay. Lu yang bikin susah gua, kagak tahu urusan lu. Gua udah rancang itu singkong gua. Gua mau bakal gua jadiin opak, gua mau begini, gua mau begini. Nanti kalau gua punya duit, gua mau ngawinin anak gua. Lah lu, kambing lu main makan aja. Itu kan dikit lagi bulan haji, Bay. Itu kambing gua makin pasti laku. Nah kalau lu beli gua, ya lu bikin susah gua. Lu, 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 orang kata lu. Lu. Lu nyusahin mulu sih, Bay. Lu, lu, orang kata lu. Ah, mau lu nyusahin mulu gimana sih? Tuh. Nyusahin mulu dia. Emang persoalannya apaan? Begini jantung. Dia kan miara kambing. Kambingnya masuk ke kebun singkong gua. Lah, habis pun singkong gua. Dimakan sama kambing. Lah, Terus? Begini. Kambing gua makan singkong dia. Nah, gua yang disuruh ganti. Lah, kan yang makan kambing bukan gua. Oh, disuruh ganti, ganti pun singkongnya Lah, disuruh ganti. iya, yang makan kan kambing. Jadi kalau gitu mah begini. Sesuatu itu apabila apa yang telah dikehendaki maka sekonyong-konyong justru. Nah, begitulah. Tuh. Jadi lu kudu ganti. Ya, Cuk, ya. Jadi apa yang telah dikatakan sebagaimana semestinya itu, begitulah kira-kira begitu mestinya. Iya. Lu paham tuh? Paham. Kambing lu jual buat ganti pun singkong gua. Jual apaan? Lu nyusahin gua itu mah. Kalau gua jual kambing. Coba tuh dia kagak mau ganti ya. Kita kan begini sama-sama ya, apabila itu sesuatu memang udah katakanlah dari sebab-sebab yang harus membawa akibat, maka apa yang dikatakan itu begitu ya begitu. Iya. Jadi begini dah, Semprul. Bener apa kata Jantuk? Kita dengerin dah. Ya, gua nerima dah. Gua minta maaf kalau ada kata. Nah, begitu yang gue maksud. Ya, jadi kan apabila sesuatu itu dari mana-mana apapun asal sebab sebab, maka demikianlah demikian adanya. Itu, Boy, makanya gua tadinya gua udah mau minta maaf, Bay, sama lu. Ya, sekarang yang namanya ini kalau emang lu minta ganti, ntar gua ganti dah, gua usahain dah. Iya. Ya. Tapi ngomong-ngomong, lu paham itu urusan Jantuk ngomong? Gua mau nanya sama lu, Bay. Tapi gue pikir-pikir begini, Jantuk memang begitu. Orang kalau ilmunya tinggi begitu. Kita paham-pahamin aja deh dulu. Ya, Kayaknya kalau kita dengerin dia coba, ntar setahun lagi baru paham kita. Setahun lagi. Iya. Lah, kalau setahun lagi, kambing gua, kambing lu udah berapa banyak makan pun singkong gua. Iya. Pulang. Iya dah. Ya, maafin ya. Iya, sama-sama. Aduh. Nah, yang namanya problem hidup itu kan begitu. Jadi apabila itu sesuatu yang membawa sebab daripada akibat, maka ya demikianlah kejadiannya.